Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma, anda ad d-nawi ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, ula dɣa ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ ɣur-wen akkagi bac ad d-nawi awal ɣef tilɣuɣa, u s lferḥ d ameqqran imi diɣenni la JSK, heureusement, terbeḥ, uf, uf, c'est un but, uf, i d-wwin ass-akini di dqiqa tis 85 sur penalty i t-id-yewwi Mwaki, yeṭṭaneg akken teẓram, akken iwulef iṭṭinnig Mwaki, neɣ Mwaki. Donc, terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'US Biskra, di yiwen unnar anda lḥamu tuli, tuli ɣer, tewweḍ d asawen bezzaf, ula akken uraren, imyuraren, xedmen leqdic-nsen, ssawḍen ad rebḥen, d ayen yessefraḥen. Tura la JSK akkagi tuli-d ɣer umkan wis 10 di le classement général, imi i terbeḥ ayagi. Meɛna uqbel aya, ad d-awiɣ kan les résultats nniḍen, amek i d-ffɣen, ladɣa akken i ten-id-tewwi l'AFP, bac ur nkeččem ara di les erreurs, ayen i d-tewwi l'AFP ussan-agi, tineggura-agi, tessufuɣ-d les résultats, le classement rapidement, axaṭer d la fin n tilɣuɣa, donc tessufuɣ-d les résultats di lweqt. Ad nwalit yiwet yiwet d acu, anta tirebbuyaɛ i yuraren, lmezwir CSC akked CRB xedment match nul, ulac ar ulac. L'USMA akked Magra diɣenni xedment match nul, ulac ar ulac. Lbeyyeḍ nettat terbeḥ zdat n Cclef sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Ɣanem di dqiqa tis 53 akked Berkat di dqiqa tis 67. Sin ɣer-s l'USM Xancla terbeḥ zdat n Larebɛa sin yiswiyen ɣer yiwen, d iswiyen i d-yewwi i Xancla Baɛkuh akked Lɛemri, ma d Larebɛa yewwi-t-id Tuwal di dqiqa tis 13. Donc, égalisé-d, mbeɛd imi Baku n Xancla yewwi-d iswi, Lɛemri i taggara yewwi-d iswi, i si terbeḥ l'USM Xancla. Donc, Larebɛa i d wara turar la JSK, le prochain match dina di Larebɛa. Ma d la JSK, akka wen-id-nniɣ, donc, d Mwaki i d-yewwin di dqiqa tis 84, akka t-id-uran dakini di l'AFP. Yiwen yiswi ɣer ulac i terbeḥ zdat l'US Biskra. Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Ṣawra, iswiyen i d-yewwi Sseɛd akked Ben Yeḥya. Ma d Paradou, nettat terbeḥ zdat Lmuludya n Lezzayer, iswi i d-yewwi Zerruqi di dqiqa tis 30 deg uḥric amezwaru. Lmuludya n Lezzayer texṣer, donc, yiwen yiswi ɣer ulac. Muludya Wehran i irebḥen tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif, tlata yiswiyen ar yiwen, surfet-iyi. Iswiyen i d-yewwi i Lmuludya Wehran Bugeṭṭaya di dqiqa tis 58, Ṣalḥi di dqiqa tis 73 akked Ben Ḥemmu di dqiqa tis 90. Ma d Sṭif tewwi-d un but d'honneur akken qqaren di dqiqa tis 95 ddqayeq n zzyada. Donc, di le temps additionnel i d-tewwi Sṭif iswi akka symbolique, donc, dina. Ayakini akkit, bien sûr, yewwi-d tura le classement, ma tebɣam ad awen-t-id-ssekneɣ, la JSK attan deg umkan wis 10, tuli-d ami d amkan wis 10, ad nebdu i ukessar, ad nali d asawen, axaṭer i ukessar i yella uɣbel la JSK. Tesɛa 35 tneqqiḍin, deffir Muludya Wehran, tɛedda zdat n Biskra i terbeḥ ass-akini, akked Magra, 34, 34 i sɛant. D Cclef i yeqqlen ɣer deffir, attan di dqiqa, deg umkan wis 13 s 33 tnuqiḍin, Larebɛa 32 tnuqiḍin, Paradou 30 tnuqiḍin. Icba-d Rebbi la relégation, izmer lḥal ad tturarent tirbuyaɛ akini, ad dégagent yiwet gar-asent, Cclef, Larebɛa akked Paradou. Ad d-nini kan Larebɛa ad turar yid-s la JSK deg wussan akini zdat-neɣ, ass n 7 yulyu, i d wara turar la JSK akked Larebɛa. Anda la JSK tura, ɛla kulli ḥal, mazal-as yiwet tnuqiḍt, dayen tṣubi complètement, yeɛni ad tassurer le maintien. Umbeɛd, bien sûr, dihina ad turar di Larebɛa, ur neẓri ara amek ara tɛeddi temlilit, yezmer lḥal ad teṣɛeb s waṭas. Donc, voilà, grosso modo, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini ɣef tilɣuɣa n wass-akini. Ad d-awiɣ kan ɣef yimyuraren n la JSK i yuraren ass-akini, d wid i d-ikecmen, donc, d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥekkak, Suyad, capitaine, Maɛṭellah, Bumecra, Buxencuc, Buɛli, Mwaki akked Raǧem. Deg uḥric wis sin, ikcem-d, donc, Ayt Ɛetman deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 46, ikcem-d Bukerru deg umkan n Rǧem di dqiqa tis 64, u kecmen-d Uqasi akked Gemrud, Uqasi deg umkan n Buxencuc di dqiqa tis 89, Gemrud deg umkan n Buɛaliya di dqiqa tis 89. D wikini i yuraren ass-akini timlilit, donc, yesseyr-itt umfarag Meẓyani, ɛawnen-t-id Bouima, Tamrabeṭ, Merrakci akked Merrakci d amfarag wis rebɛa. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, dayen, akkagi tura, nezmer ad nini uf nniḍen, mbeɛd le uf i nexdem abrid iɛeddan, mbeɛd imi tigalizi-d hina la JSK. Nettmenni, bien sûr, tura ar zdat, ad tkemmel akka la JSK. Ncallah ad tuɣal ar zdat. Voilà. Yenna-d dihina di le Top Chat, Mohamed Zaidi, Paradou a gagné. Il a 32 points. Ɛin walaɣ le classement kan akka, s JSK USB. Amek inwet-aɣ-id deg wacu i ɣelṭeɣ. Nekkini walaɣ le classement i d-texdem la LFP. Le classement i d-texdem la LFP, donc, Paradou terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'USMA. Akka i t-id-texdem di le site officiel n, donc, le site officiel n, amek i s-qqaren, n la LFP. Bien sûr, le classement diɣenni d nettat i t-id-yefkan, din i t-id-wwiɣ, wwiɣ-t-id exactement akken t-id-texdem la LFP. Tura ma xedmen leḥsabat akken nniḍen neɣ ur ẓriɣ ara. Donc, Paradou tesɛa 32 points, 32 tnuqiḍin. Am nettat am Larebɛa. Ah, oui, oui, oui. Am i turit actualisé. Donc, actualisé-nt, ad t-id-nɛiwed, ad t-id-nesken dakini. Turit actualisé, xaṭer nekk wwiɣ-t-id uqbel ad bduɣ tadwilt akini. Donc, ad syiɣ ad d-ssaliɣ le classement, la Ligue de football professionnel. Amek i t-id-tewwi la Ligue de football professionnel? Voilà. Hat i d-nwali akkagi. Donc, CRB deg umkan amenzu s 58 tnuqiḍin, sin ɣer CSC deg umkan wis sin 47 tnuqiḍin, la JS Saoura attan deg umkan wis tlata s 41 tnuqiḍin, l'USMA attan deg umkan wis rebɛa s 40 tnuqiḍin, muqlet kan acḥal yesɛan 40 tnuqiḍin. Donc, Sṭif mbeɛd deffir-s, Lbeyyeḍ deffir-s, Lmuludya n Lezzayer deffir-s, s 40 tnuqiḍin merra i sɛant. Umbeɛd tabaɛ-d Xancla di dqiqa tis 8 s 39 tnuqiḍin. Ad nwali la suite ar d akessar, ad nwali ar d akessar, voilà, le classement ar d akessar, ha-t-a, akka t-id-tettwalim dakini, donc actualisé, akkagi, donc Lmuludya n Wehran 38 tnuqiḍin, la JSK attan deg umkan wis 10 s 35 tnuqiḍin, umbeɛd tabaɛent-tt-id deg umkan wis 11 Biskra ixesren daki Tizi Wezzu ass-akini s 34 tnuqiḍin, umbeɛd Magra s 34 tnuqiḍin, umbeɛd deg umkan wis 13 d Cclef i iṣubben i yewwin la Coupe d'Algérie, teẓram amek la Coupe d'Algérie, donc tewwi la Coupe d'Algérie, meɛna di le classement, il risque la relégation. Est-ce que d lɛali-yas wayakini? Donc, attan deg umkan wis 13 s 33 tnuqiḍin, Paradou 32 tnuqiḍin, deffir-s Larebɛa deg umkan wis 15 s 32 tnuqiḍin. Twalam amek yettbeddil le classement, melmi kan Larebɛa tella deg umkan wis 10, tṣubb, texdem deux défaites neɣ deux défaites et un match nul, tṣubb armi d amkan wis 15, d Larebɛa tura akked Paradou, rnu-yas Cclef, d tikini qui risque la relégation, yeɛni zemrent d tikini i tirebbuyaɛ izemren ad d-ɣlint. Voilà amek yettbeddil rapidement le système akini n 3 points, match nul, 1 point, imi ara txesreḍ ulac, vraiment yettbeddil rapidement le classement. Voilà, l'essentiel nekkni tura, akka t-id-nettawi dakini, la JSK attan deg umkan wis 10, meɛna xas yeɛni presque teḍmen, donc mazal d acu match i d-mazal contre Larebɛa, akka wen-id-nniɣ, la 28e journée, la 28e journée, la 29e journée, Larebɛa contre la JSK. Larebɛa contre la JSK, ad terzu la JSK ɣer dihin Larebɛa. Les matchs i d-iteddun, bien sûr, CRB USMA, Chlef CSC, Sṭif MC Lbeyyeḍ, NC Magra USM Xancla, RCA JSK, USB HB Chelɣum Lɛid, JSS PAC, MCA MCO. Voilà, donc, d acu i d ayennat, i d les matchs i d-iteddun ar zdat. Bien sûr, le dernier match ara turar la JSK contre CRB, akken teẓram. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini, ad d-nawi yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Donc, ass-agi d la 27e journée. Donc, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ akkit d acu i d-mazal. Donc, ass-akini, surfet-iyi. Voilà. Ttuɣ la 28e journée, ilaq ad d-nawi fell-as, diɣenni. La 28e journée, normalement, ad terzu la JSK, ad terzu Larebɛa, la 28e journée. Umbeɛd sin ɣer-s, la 29e journée, ad terzu Magra dakini, ɣer Tizi Wezzu. Donc, ad terzu Magra. Donc, pratiquement, ilaq ad nesɛeddi yiwen uf nniḍen. dakini, voilà, contre Magra, umbeɛd ad terzu ɣer CRB. D wikini le dernier match i d-mazal, trois matchs i d-mazal, 9 tenqiḍin. S 9 tenqiḍin ma terbeḥ-itent la JSK avec le classement akini i d-fkiɣ, ẓriɣ ur d-issawalen. Ad nsel anwa i ɣ-d-issawalen. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid, amek telliḍ? Labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, lɛeslama-k, a wi d-issawalen? Ḥakim, si l'Angleterre. Ḥakim di l'Angleterre, lɛeslama-k a Ḥakim. Amek twalaḍ la JSK remonte-d armi d la dixième place? Oui. Mi d-uɣaleɣ deg lxedma, walaɣ live-nni, ɛedlen-d un live, c'est bien, yeḥma lḥal a Dda Muḥend Saɛid ɣur-wen. Yeḥma, yeḥma lḥal, mačči d kra. Nekkini ula ma zemreɣ ad ffɣeɣ, yeɛni, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tabaɛeɣ mbibaɛid parce que ur zmireɣ ara. Meqqreɣ, lha lemḥadra. Neɣ xaṭi? شحال تلا la température deg stade, waḥed kter 40 waqil. Ah, wa tewweḍ ass-akini ɣer 45. Tewweḍ ɣer xemsa. C'est criminel, toujours. Tewweḍ ɣer 44. Oui. Wallah, c'est criminel, c'est criminel. Ɛebak, ah, ba tura. Acu ara txedmeḍ? Yeɛni ad tḥebseḍ la compétition, ad yekker fell-as ccwal diɣenni. Les deux équipes, ẓriɣ live, nekk muqleɣ live. Les deux équipes ttɣlayen, les joueurs ttɣlayen weḥd-sen. Ih, nneɛtaben, nneɛtaben bezzaf, d ṣṣeḥ. Les deux équipes ttɣlayen, ttɣlayen mizan. Ih, bien sûr, nneɛtaben, c'est, voilà. C'est, wallah, souffrent les joueurs, umbeɛd ass-a, lmatch i d-iteddun deg Larebɛa, Larebɛa teḥma kter n Tizi Wezzu. Anda? Larebɛa? Ah, teḥma, teḥma. Bien sûr. Kter n Tizi Wezzu. Bien sûr. Tizi Wezzu entouré s idurar. Ih, le couloir, teẓriḍ, ad kemmleɣ le couloir nekkni ɣur-neɣ. Le couloir n Blida, donc, rnu-d ar Larebɛa, ruḥ ar Relizane, ruḥ ar Cclef, ruḥ akken armi d Mɛesker, d yiwen couloir yeḥma anebdu kamel. Voilà. Meɛruf. Ah, sidi, msakit, il y a risque, il y a risque, le risque des joueurs qui se, Non, ncallah ad yaweḍ, ncallah ad yaweḍ wass anda inurar ad sɛun une sorte, d acu ad d-nini, une sorte de climatisation. Anda ad izmiren les joueurs, xedmen-t déjà lǧiha n Qatar, Normalement, nekkni neɛlem tella la corruption deg Lezzayer. D'ailleurs, par exemple, deg l'Angleterre, la dernière journée kan i txeddmen le même temps. Oui. La dernière journée, qqimen deg le même timing. Les journées lexrin tturaren, ulac trafic. Nekkni tamurt-nneɣ teččur d trafic, les équipes, je comprends pourquoi ɛedlen les cinq dernières journées en même temps. Oui, absolument. Mais c'est pas logique. Il y a normalement, neɛlem tella la corruption, ils ont une raison qu'ils ont fait ça. Oui. Mais c'est criminel. C'est criminel. Absolument. Normalement, la dernière journée kan, oui, ad turar en même temps. Mais les journées lexrin, normalement, wa ulac trafic, wa ulac. Widak i yesɛan les projecteurs ad uraren leɛca. Oui, akka, le problème, c'est que le problème, ilaq tirebbuyaɛ, ilaq ad urarent en même temps. Tfehmeḍ amek? Axaṭer mulac ad ilint des combinaisons, neɣ ad cetlen. Alors, nnan-as, ma ad urarent en même temps, u tirebbuyaɛ ur sɛant ara akkit les stades yesɛan l'éclairage. Donc, imi ur sɛant ara les stades yesɛan l'éclairage, obligé ad uraren akka f lxemsa. D ayen i t-xedmen akka. Semḥ-iyi a Dda Muḥend Saɛid, tu n'as pas de stade, tu n'as pas un stade qui a de l'éclairage, tu n'es pas une équipe professionnelle. Eh, mais c'est pas la question. Tura, tamurt tesɛa développement i tesɛa, ur nezmir ara ad nrattrapi akkit le retard des Européens i sɛan fell-aneɣ. Tfehmeḍ amek? Non, on compare, non, Dda Muḥend Saɛid, on compare pas aux Européens, mais l'éclairage. Ça demande pas beaucoup de choses, a Dda Muḥend. Eh, mais llan déjà, llant trebbuyaɛ, twalaḍ tura, par exemple, Aqbu tuli-d aseggas-akini ɣer la Ligue 2, teẓriḍ belli qabel ad tetturar imahat deg winat di, amek i s-qqaren, di Bgayet. Parce que le stade-ines, il n'est pas homologué. Atan bennun stade deg la ville n Uqbu. Hein? Atan stade, ttweqqimen-d yiwen n stade deg la ville n Uqbu, nekk ẓriɣ la maquette-nni. Ih, mi nniɣ-ak-id meḥsub, akid yeffeɣ-d belli. Muḥend Saɛid, ce que je comprends pas, nekkini. Ça a été le problème depuis la nuit du temps. Oui. Ok, vous avez pas les stades, ok, mais l'éclairage. Oui, l'éclairage. Ça demande pas beaucoup de choses pour faire un éclairage stade. Et tura, ça a été le même problème. Chaque année, ttɣlayen le même problème. L'éclairage, c'est un travail, même la commune tezmer ad tɛelli. Tezmer ad texdem. Projet, méga projet. Oui, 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 oui. Mačči lḥaǧa d tameqqrant, stade, niɣ il faut un financement d ameqqran. Les localités, la mairie tezmer ad tɛell, ma la mairie tesɛa ara les capacités ad tɛell un éclairage stade, صافي, ça y est, mačči d la mairie. Oui. Pourquoi elle est là ? Pourquoi les gens payent des taxes ? Pourquoi on paye la taxe d'assainissement ? Pourquoi on paye les commerçants qui payent des taxes ? Si tu n'arrives même pas à faire un éclairage à un stade communal. Quand la plupart les équipes, c'est des stades communaux, tura zik am Larebɛa, Megra, c'est la commune qui gère le stade. Oui. C'est l'équipe. Mais même l'équipe, netta keččini ad tɛelleḍ une paye i joueur 200 millions, 300 millions, et tu peux pas faire un éclairage dans ton stade. Il faut pas lui donner le titre d'un joueur, une équipe professionnelle. D acu ara k-id-iniɣ? Tanemmirt, tanemmirt, ur nettezzi ara ɣef waya ɣef le sujet, ur nettezzi ara ɣef le sujet-agi dayen. Tura on l'a évoqué, c'est ça la situation, il faut faire avec. Voilà. Mais قال لك هنايا il faut pas, tu dis les mêmes erreurs, chaque année c'est la même chose. On termine pas le championnat. Mais pourquoi les gens هذه، d acu fhimeɣ ara, d acu fhimeɣ ara deg tmurt-nni? Tanemmirt-ik, aql-ak i Legniz keččini, aql-ak keččini i Legniz, nekkni d tagi d tamurt-nneɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci beaucoup, ṣaḥit, ṣaḥit, ṣaḥit. Non, berka-yaɣ, berka-yaɣ akkagi. Tanemmirt, tanemmirt, balak illa wid ara d-yessiwlen. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit a Muḥend Saɛid. Aya, bslama. Ṣaḥa. Lḥemdullah, mi rebḥen. Voilà, merci beaucoup. Tanemmirt, bon, nekkni tamurt-nneɣ akken tesɛa ara tɛic. C'est comme ça, hein. Tura nessaweḍ tesɛa de beaux stades, tebda tesɛa de beaux stades, atan yuli-d yiwen i Ɛennaba, wayeḍ i Qsenṭina, wayeḍ i Tizi Wezzu, wayeḍ i Berraqi, wayeḍ 5 juillet, nnan-ak ad t-rren c'est un grand stade, ad t-ɣelfen, kemmi-kini, diɣenni di Wehran, donc mazal wiyaḍ diɣenni, ur ẓriɣ ara diɣenni anda llan d'autres stades, ça viendra. Tura, d aya yellan. Ar zdat, bien sûr, ad xedmen l'éclairage, ad xedmen akkit pour tous les stades, neɣ ad obligin tirebbuyaɛ ara yilin en Ligue 1 et en Ligue 2, mačči ḥaca ki, remarque, akken ma llant, ilaq ad tturaren di les stades i yesɛan l'éclairage bac zemren ad uraren deg yiḍ. Mais surtout, surtout, ilaq la programmation-agi yettaǧǧan le championnat arma juillet, sakini d lkarita. Mi acuɣef, mi ara tesleḍ les arguments n Ɛebdelkrim Medwar, yella wayen i yesɛa lḥeqq, yenna-ak, nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ une programmation. Mais mi ara s-id-ffɣen wid ixeddmen les équipes nationales, ad s-id-ssufɣen akkagi des stages i ur yebni ara, diɣenni tirebbuyaɛ yettikin les compétitions africaines, donc il y a des matchs en retard, tin ɣer tin, tin ɣer tin, umbeɛd ça fausse akkit, Donc, il faut pas yiwen ad yesseḍlem kan Abdelkrim Medouar, neɣ la LFP en général, ɣef la programmation-akini, ttekkin akk deg-s, ar zdat, ncallah, il y aura une meilleure compréhension gar wid akk i iqeddcen di tilɣuɣa. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, ma yella wara d-yessiwlen, asawaḍ ad as-nsel. Ad d-awiɣ kan awal ɣef, amek i s-qqaren, Edward Newgate, chaque fois ikeččem-d, c'est vrai, tiswiɛin netta, Acha Apro, i d-iketben dinna, yenna-yak tɣelṭeḍ, yenna-d tɣelṭeḍ, txedmeḍ, ana, imi xedmeɣ la page, la conception n la page d'accueil, c'est vrai ɣelṭeɣ deg-s, mais beddleɣ-tt mbeɛd, juste après, beddleɣ-tt, donc tura tettbin-d, c'est 1-0 i terbeḥ la JSK, d apréparé, tt-id-prépariɣ, tiswiɛin ad tettekkiḍ ɣef le clavier, c'est du matériel d aqdim, yessufuɣ-iyi-d akka. Tiswiɛin ixeddem-iyi-d iɣeblan, u diɣenni yecba-yi-d Rebbi ussan akken sɛiɣ, amek i s-qqaren, un virus, ikcem-iyi-d, c'est un peu déroutant, c'est un peu, hein, ça me perturbe, bien sûr, ça donne akkagi des problèmes. Ad ruḥeɣ ad ketbeɣ kra, mbeɛd ad ttwaliɣ yeffeɣ-d wayen nniḍen. C'est incroyable. Ur ẓriɣ ara ma yella wi ixeddmen les virus akkin, est-ce que sɛan imma ad d-kecmen, ad yi-modifien des choses. Ur ẓriɣ ara, mais l'essentiel, dès ad waliɣ lḥaǧa teɣleḍ, ad tt-beddleɣ, ad xedmeɣ ttawil bac ad tt-beddleɣ, bac ad d-tbin, ad tt-id-nqeɛɛed. Walaɣ dihin Lɛerbi Kezzu, yenna-d, malgré la décision de la Ligue de faire jouer les cinq dernières rencontres à la même heure, il y en a qui commencent avec 5 à 10 minutes de retard. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, tella takini, même nekkni, mi ara twaliḍ tura le match n la JSK, match n la JSK, c'est le dernier ifuken, hein. C'est le dernier, ça veut dire yesɛa un retard imi turaren. Akka, tirebbuyaɛ, ur tezmireḍ ara ad tkontroliḍ tous les stades, normalement, il y a une réglementation. Win ara iɣelṭen i temsal akini, ilaq ad t-xeṭṭin, ur ilaq ara ad xeddmen akka, tewweḍ ad uraren ɣef 5, ɣef 5 partout, ad ssiflin, ad bdun, ad uqmen, ad réglin sswayeɛ-nsen, ɣef 5 ad bdun, am nutni, am akk, mačči ad d-ttafen ssebba, ur d-yewwiḍ ara wihna, neɣ yeɣli wihna, neɣ ulac tinna, il faut que tout le monde joue le jeu, bac akkenni ad tili une honnêteté deg wurar i tturarent trebbuyaɛ. Voilà. Mais pour ayen, amek i s-qqaren, ayen yeɛnan akkagi, urar i lweqt lḥamu am akkenni, avec une charge intensive deg unnar, c'est vraiment, il y a des joueurs, ils risquent une déshydratation, hein, ilaq ad swen aman aṭas, ilaq, il faut bien qu'ils soient surveillés, diɣenni, même après le match, ça risque, il risque d'avoir des problèmes. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef temsalt-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, mazal-iyi qqimeɣ-d yid-wen, walaɣ-ken tkecmem-d, Allah ibarek, teqqimem-d yid-neɣ. L'essentiel, ayen yessefraḥen, c'est que la JSK attan tura, am akken, tṣuvi la relégation, icba-d Rebbi, tamsalt n la relégation, neǧǧa-tt ar deffir. Tura, d acu, ad d-iniɣ kan awal imahat, icba-d Rebbi, wid iheddren ɣef yimyuraren ara ṭṭfen, wid imi ara serrḥen, wid akka, ad supposer, ur ilaq ara ad ttekkin i lɛeb-nni, ama di les réseaux sociaux, ama di la presse, di tɣamsa, ur ilaq ara ad ttekkin deg-s. Axaṭer ad yili amyurar tura akkagi, ad s-nini, un exemple, hein, c'est un exemple. Si la JSK ad isel lkamarad-ines neɣ le coéquipier-ines belli ad s-prolonger le contrat n ɛamayen neɣ 3 snin, ad ṭṭfen, tandis que netta ur t-id-contactin ara même pas, ad yefcel. Il risque ad yefcel le dernier match, yezmer ad yefcel complètement. Sekcem-it-id neɣ ur t-id-tkecmeḍ, yezmer ad tt-igzem d ṛṛay-is, ad s-yini nekk ad ruḥeɣ sakini, yezmer ad yili d lɛali-t, ixeddem s nneyya-s, ad yefcel. Donc, ama d lebɣi, les recrutements, les libérations, akk tamsalt-akini, imḍebbren ur ttheddren ara akk, ur ttheddren même pas gar-asen. Melmi d-yewweḍ le mercato, ad nnejmaɛen pendant une semaine, zemren ad xedmen un plan de recrutement, de libération, et cetera, et cetera. Zemren ad xedmen, kul yiwen ad yesɛu une idée deg uqerruy-is, mais il faut pas la partager, ur ilaq ara ad heddren fell-as, u surtout les réseaux, ur ilaq ara ad d-tteffɣen lexbarat am wikini, u diɣen ur ilaq ara ad ten-tessamnem, xaṭer yezmer lḥal, yezmer lḥal leḥwayeǧ akka am tikini, ad déstabilisint l'équipe. Ttwaliɣ dinna Sidi Mennad Si Ḥmed, iwala, yenna-yak 0-0 pour PAC MCA. D ṣṣeḥ, ula d nekkini walaɣ-t wakini, 0-0 gar le PAC akked Lmuludya n Lezzayer, mais gwac anwa walaɣ-t di le site-nni umi qqaren matchendirect.fr Algérie. Donc, walaɣ-t effectivement, mais mi ara twaliḍ le site la LFP, le site la LFP ad d-yeqqar belli le Paradou terbeḥ 1-0. Ad twaliɣ tura, même dinna, même le site akken i wen-id-udreɣ, Match en Direct, ula d netta irectifié tura, yekteb 1-0. Et pourtant, di la première mi-temps, i d-icebba Rebbi, i d-wwin iswi-nsen. Mais tiswiɛin, les correspondants i ixeddmen les sites-agi en ligne, imahat ad ceyyɛen un résultat, il n'est pas actualisé, il n'est pas pris en charge. Mbeɛd, ça donne akkagi des erreurs de ce genre. Nekkni nettessi ad nconforter gar les sites i d-nettawi les résultats. Nekkni nwala di le site la LFP, fkan-d un classement, fkan-d kullec actualisé. Donc, c'est clair. Niqal, effectivement, ula d le classement, la LFP ur d-tefki ara di lweqt, ur t-actualise ara la page-ines di lweqt. Newwi-tt-id nekkni akkenni, nufa effectivement le classement Paradou, imi tt-nwala tesɛa 30 tneqqiḍin. Ah, ki t-nufa, netta yadɣa ibeddel, donc tesɛa, akka i wen-t-id-nniɣ, 32 points. Donc, il faut pas nous prendre, nekkni, on essaye de, yenna-d Sidi Mennad Si Ḥmed 0-0 pour PAC MCA. Non, non. Xaṭi, c'est 1-0 i terbeḥ le Paradou. Paradou Athletic Club terbeḥ 1-0 zdat Lmuludya n Lezzayer ass-akini. Ulac lehḍra deg-s, wakini d ayen i yellan. Voilà, nniɣ-awen ula d site-akini, matchendirect.fr, ula d nutni actualisen tura, xedmen-d 1-0 i terbeḥ Paradou. Donc, voilà, ur nezmir ara ad nernu kter n wayakini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini daymen yid-wen. Bac kan wen-id-iniɣ, Paradou, wi d-yewwin iswi, yewwi-t-id Zerruqi, di dqiqa tis 30. Dqiqa tis 30, ur d-yeffiɣ ara le résultat-agi, le match-akini, di le site-akini, armi d melmi kan. Donc, niqal ǧǧan-t 0 à 0, aṭas n wid iɣelṭen, voilà. Ma le classement, donc, normalement, tura, Paradou tesɛa 32 points, akken i t-id-nenna zgelli. Surfet-iyi dqiqa, ad t-id-confirmiɣ une dernière fois le classement. Paradou tesɛa 32 tnuqqiḍin. 32 points, am nettat am Larebɛa. 32 points. Tikini ara yuraren wway gar-asent avec Cclef. Cclef tesɛa 33 tnuqqiḍin. Il faut pas oublier belli mazal trois matchs, hein. Trois matchs, ça va être dur gar trebbuyaɛ-akini, u la JSK ur tebɛid ara aṭas, attan deg umkan wis 10 s 35 tnuqqiḍin. 35, 32 tnuqqiḍin, une défaite, ma rebḥent tikini, ma rebḥent Larebɛa, ma terbeḥ, ncallah ur d-iḍer ara, ma terbeḥ la JSK prochain match, ad tuɣal Larebɛa ad tesɛu 32 plus 3, ça va lui donner 35 points. Teqḍeɛ la JSK. Eh oui, Paradou diɣen ma terbeḥ, attan tewweḍ ar 35 points, ad teɛdel la JSK. Donc, Paradou akked Larebɛa, les prochains matchs, ma rebḥent-t, ma texṣer la JSK, ad myeqḍaɛent, ad d-ggrint i tlata yid-sent s 35 points. Ma d Cclef, ma terbeḥ le prochain match, ad tɛeddi zdat-sent. Ad tɛeddi, donc Cclef tesɛa 33 tnuqqiḍin, nettat ad tuɣal ad tesɛu 36 tnuqqiḍin. Ça veut dire ad tɛeddi zdat la JSK. Kif kif, Magra akked Biskra, Magra akked Biskra sɛan 34 tnuqqiḍin, 34 i snat yid-sent, ma rebḥent, anta di 37 tnuqqiḍin, ad ɛeddint zdat la JSK, zdat akkit. C'est pour ça ilaq le rythme n la JSK ad teǧǧ tura. Y a pas, est obligé ad terbeḥ le match contre Magra dakini, plus imahat ilaq ad d-tawi au moins tanqiḍt zdat n Larebɛa. CRB, d tamsalt nniḍen, winna la dernière journée, yezmer lḥal, ass-nni ara urarent tirebbuyaɛ merra, kul yiwet ad tewwet, ass-nni imahat ara d-ibin anwa ara iṣubben, akken qqaren, anwi d mmi-s taɣaṭ, anwi d mmi-s tixsi. C'est comme ça. Donc, voilà, rien n'est joué, hein, yeɛni, wen-id-iniɣ kan ṣṣeḥ. Nekkini akka ttwaliɣ, rien n'est encore joué. Mazal lḥala ur terkid ara. Mazal ur terkid ara. Ilaq la JSK ur teqqar ara dayen, il est sauvé, mazal, mazal trois prochains matchs, ils sont très importants. Ilaq ad terbeḥ contre Larebɛa, contre Larebɛa au moins ad d-tawi match nul. Mais dakini contre Magra dakini, ur ilaq ara ad terraṭi. Contre Larebɛa, terbeḥ JSK contre Larebɛa, le premier match i terbeḥ la saison-agi, terbeḥ-it dakini 4-0. Est-ce que dihin tura Magra i lḥala-agi i tesɛa akka, ad teǧǧ la JSK ad turar yid-s akken turar dakini? Je doute, hein. Donc, Magra, dɣa Larebɛa ad tewwet lmeǧhud-is, le 7 juillet-agi ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ la JSK. Ilaq ad ḥadren iman-nsen, même les entraînements, ad xeyyren tiswiɛin i ara xedmen. Donc, yenna-d dakini Zahir Kessasi, yenna-d c'est pas possible, a Dda Muḥ, il y a des matchs entre les équipes relégables, donc la JSK, il suffit qu'elle gagne un match. Oui, bien sûr. D ayen i d-nniɣ, ma terbeḥ un match contre Magra neɣ contre Larebɛa, ɛni ad tḍemneḍ tura ad truḥ ad turar nettat akked Larebɛa? Ad s-tiniḍ ad texṣer. Maɛlic, ad texṣer à l'extérieur, et cetera. Mais imaginons ad truḥ Magra ar dakini, ur tesrebbeḥ ara la JSK. C'est un problème. Donc, c'est pas possible. Tout est possible. Surtout trois matchs n wali Larebɛa, tṣubb-d attan deg umkan wis 15. Tura, bien sûr, ṣḥab Larebɛa ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-alin. Ulac lehḍra. Tirebbuyaɛ akk i kkatent ɣef lbiftak-nsent. C'est comme ça. Ad t-id-nini de façon crue, akken qqaren s trumit. Voilà. Yenna-d hina, Étoile de l'Afrique du Nord, la direction de la JSK doit installer des chaînes YouTube en urgence en tamaziɣt, français. Ah, yekcem-iyi-d un virus, il est en train de me bloquer, écoute, des choses. Yenna-d, donc, Étoile de l'Afrique du Nord, la direction de la JSK doit installer des chaînes YouTube en urgence en tamaziɣt, français et en arabe pour démentir à chaque fois ces fausses informations de certaines chaînes perturbatrices. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, mais le problème, wara gérer, c'est ça le problème. Ruḥ ad d-tafeḍ wara ixedmen ayen tura imdanen kkaten akk, kkaten akk ad skecmen adrim s YouTube. C'est pas facile, hein? Tizemrin, akken s-yenna, akken i d-, c'est pas facile, a tizemrin. Donc, voilà, wellah ar yella un virus, il est en train de me provoquer dagini, ur ẓriɣ d acu yettqellib, amer t-yehdi Rebbi, ad iyi-yeǧǧ tranquille. Ur ẓriɣ même pas l'émission ma ad iyi-yeǧǧ ad tt-fakkeɣ s lehna. Il me provoque, yessufuɣ-iyi-d tout un système akkenni. Chaque fois tekkseɣ, yenna-d, oui, je veux dire que la JSK, elle doit gagner 3 points pour assurer. D ṣṣeḥ, absolument, ilaq ad terbeḥ. Ilaq ad terbeḥ un match, ad ternu un nul bac ad teḍmen. Mais ilaq-as 4 points bac ad thenni, 4 points pour les trois derniers matchs. Maɛlic ad texṣer yiwen, ilaq ad terbeḥ yiwen, u ad d-tawi un match nul. Ilaq akkagi. Donc, contre Larebɛa, ilaq ad d-tawi match nul. Umbeɛd, contre Magra, ur tettserriḥ ara Magra dagini, ay ma tẓeyyer-itt akken i tlaqa, ay ma terbeḥ akka terbeḥ contre Biskra. Sinon, c'est un risque, c'est un risque, le risque, il reste toujours, hein. Voilà. Xaṭer tirebbuyaɛ nniḍen diɣen ur ttserriḥent ara, ad bɣunt ad qqiment en Ligue 1. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Donc, atan nrectifier ayen ad t-id-nexdem dihina. Encore un but ouf sur penalty, JSK 1, US Biskra 0. La JSK remonte à la 10e place. Voilà le titre i d-nefka. Asawaḍ ɣur-wen, acḥal akkenni ur walaɣ ara Saɛid Yaddaden ur d-issawel ara, ur ẓriɣ ara, ncallah kan il va très bien. Rufat Belqasem, azul, bonsoir, lɛeslama-k, voilà. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ akkagi. Qqimet-d mkul ass, kul ma yili kra, bien sûr, ad t-id-nawi. En attendant, balak ad waliɣ ma yella kra i d-yeffɣen sɣur la JSK, surtout les réactions n l'entraîneur, ma wwin-tt-id neɣ xaṭi. Ad waliɣ akkagi en direct ɣer le site neɣ la page officielle n la JSK. Ur ẓriɣ ara. Non, sɛiɣ un problème. Sɛiɣ un problème. Ah. Sidi Ḥmed Mɛeṭṭellah. Ah. Ad nawi, ad nsel i Sidi Ḥmed Mɛeṭṭellah d acu i d-yenna di la chaîne YouTube, hein, di la page officielle n la JSK. Ad s-id-nsel d acu i d-yenna Sidi Ḥmed Mɛeṭṭellah mbeɛd la victoire akini. Aslewt-as-id. الفوز لجميع أنصار شبيبة القوم. C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على هذا الفوز لجميع أنصار شبيبة القبائل. إن شاء الله نزيدو نكونفيرميو les prochains matchs. Twalam acḥal n secondes i d-sehḍren? 12 secondes. 12 secondes. C'est un record, une déclaration de 12 secondes. Drus akk ya, ulac akk ya. Ça n'informe pas grand-chose, akkagi ṣṣḥab la com la JSK, icba-d Rebbi, ur ilaq ara ad aɣ-d-xedmen akkagi une déclaration de Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah, 12 secondes. Hata, tmarki dinna, ɛla kulli ḥal, ma tebɣam ad as-id-teslem, ma tebɣam ad as-id-teslem, ad as-id-ɛiwdeɣ, ma tfehmem-d kra, nekk ur d-fhimeɣ ara. Slewt-as-id. C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على هذا الفوز الذي نهديه جميع أنصار شبيبة القبائل. وإن شاء الله نزيدو نكونفيرميو les prochains matchs. Voilà. Voilà. هذا السلام، c'est une déclaration express n Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah. 12 les secondes. Yettṣelḥ i uqcic-agi waqila. Bon, yetturar bien d lɛali, mi yettṣelḥ i lhedra. Yenna-yas, allô, allô, vas-y, slewt-as-id, ad s-id-nsel une autre fois. Awa, tseḍsa cwiya takini, ad tekcem les records, slewt la déclaration, Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-t-id-sɛeddiɣ akkagi. Rajit, rajit, ad t-id-twalim, c'est une déclaration choc. Ur ẓriɣ ma zemreɣ. Sɛiɣ un problème de connexion de net. C'est vraiment, c'est une déclaration trop rapide, hein. Trop rapide, anda-tt akkenni, ha? Oh. Aya, ulac, surfet-iyi. Lmuhim, slam-as-id, tzemrem ad terzum à la page. Surfet-iyi kan dqiqa, dqiqa, ad awen-tt-id-xedmeɣ, ad tt-id-twalim. Voilà. Dqiqa, dqiqa, ad tt-id-nessali. Ha. Hata. Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah, 12 secondes. Vraiment, il est rapide. Il faut être rapide surtout pour les buts, hein. Mačči les déclarations. Surtout, hein. Bon, on plaisante, on peut plaisanter. Hada Sid Ḥmed Ɛebdellah, Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah. Slewt-as-id, ha? C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على هذا الفوز الذي نهديه جميع أنصار شبيبة القبائل. وإن شاء الله نزيدو نكونفيرميو les prochains matchs. Tanemmirt. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Rapide, hein, rapidos. 12 secondes, ah, ya Raḥun. Aṣadr-it-id cwiya, un peu plus. Voilà. Trop, win i yenna, d ṣṣeḥ. 1000 religieuses en 12 secondes. بسم الله الرحمن الرحيم, Inchallah, et cetera. Terminé. Tella, yesmektay-d yiwen, ad t-yerḥem Rebbi. Yeqqim-aɣ-d yiwen, un chanteur, Idir Bellali, i fi ttsellimeɣ sslam aḥmayan, sslam ameqqran, wa s-iniɣ mebruk lɛid-ik. Mlaleɣ-t-id yiwen ubrid di la Maison de la Culture, umbeɛd dinna iɛedda-d yiwen, yili ussan-nni, yili troublé cwiya, Ccix Ɛmar, ad t-yerḥem Rebbi. Yufa-yaɣ-d dinna, yenna-d: "Ssalamu ɛlikum, ssalamu ɛlikum, bqaw ɛla xir." Ad neṭṭef-it-id, nenna-as: "Aṣber ciṭuḥ, tɣawleḍ akkagi, d acu kan? Ssalamu ɛlikum fell-awen, bqaw ɛla xir." Iruḥ ad iruḥ, neṭṭef-it-id, neqqim tazwayt-inna, xedmeɣ-asen une vidéo, neḥka-d ɣef wayakini, amek nprisi d iɣeblan, kul yiwen yesɛa iɣeblan, kul yiwen. Bon, dakini, normalement, Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah ferḥen ass-akini ɣef le match-akini i rebḥen. Ad ixdem, ad d-yini un peu plus, yettṣeḍḥi, maɛlic. Tura ur nsett ara fell-as aṭas, ma ulac diɣen ad yezɛef. Teẓram amek les vedettes-nneɣ zeɛfen. Dakini, c'est la photo du jour, anda i d-tettwalim Mwaki. Mbeɛd mi d-yewwi le but-nni sur penalty, Voilà. D aya kan, nekkini win d-ḥawceɣ, nniɣ-as, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim awal ɣef temlilit-akini. Mulac, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi. Ar tufat, ar tufat. Anda-t akkenni? Surfet-iyi kan ad xedmeɣ dagini. Ilaq ad tt-id-qeɛdeɣ dagini. Je vais pas en direct. Sɛiɣ même le clavier, il me pose problème tiswiɛin. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.